IFM News. Iti maysa nga 10 metro akalawa akalamay ang naisagana kas paset ti selebrasyon ti syudad iti katakkelan a dalikasiya da. Tinasao akalamay ket naaramid manipod sa ngaribo ken limagasot anyog mani ken mochi ken naisagana iti maysa arabii a panaglutluto. Sigun kadigiti organizers tinasao amakmakan ket mabalin amang pakan ti agarop 20,000 a tao amang ipakita iti kinadakkel ken panagkaykaysa ti komunidad iti panagrambak. Ti kalamay ket maysa kadigiti kangrunaan na produkto ti Candon City ken kadawyan a paset dagiti festival a mangidayaw iti kultura ken tradisyon dagiti Ilocano. Ti aktibidad ket nang ted iti ragsak ken panagurnos kadigiti umili a nagkaykaysa iti panagrambak iti bukod da produkto ken pakaamuan iti syudad. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM.